И тем не менее, премьер ждет позитивного решения нардепов. Просит парламентариев не мешкать. Даже кино показывает об ужасах отечественной медицины. Ролик Владимир Гройсман продемонстрировал на заседании Кабмина. Он уверен, что сможет исправить ситуацию, если, конечно, нардепы не подведут и примут реформу. Це жах. Це можна змінити не за один рік. Але якщо ми зараз розпочнемо, то за декілька років нових умов, якісних умов лікування буде більше. Я не збираюся з цим миритись. Я закликаю всіх. Завтра зелена кнопка 226. І передайте відповідальність за проведення цих реформ уряду і мені як прем'єр-міністру. Я наголошую на тому, що за певний період часу ми наведемо лад в охороні здоров'я країни. А кое-где порядок Кабмин уже навел. Из ежеквартального отчета следует, что экономика растет, в стране улучшается бизнес-климат, доходы таможни увеличились на треть, как и местные бюджеты. И останавливаться Владимир Гройсман не намерен. В приоритете ускорить рост ВВП, борьбу с коррупцией, строительство дорог и энергонезависимость.